Ang desar tenang litum labang so party non ladak penjong sinang tum haidat pura dak rada panang litum kupisi ningit kapat hekang po. Nito man kapat tikanga la po hello. Kedam tangan ke bang National Party pensi ke hai dun ke di. La si alang litum ke a hai ko man upon che peri po tang da ninggi hai he claim hai he. La si alang litum MSC le hai dun sita EM le hai dun sita che plang dun sita alang litum karbia tom pandak long lia patta ke long ye panta claim dun tek te det le. Pen sakuri ke long dun ye government sakuri ke long dun ye panta claim dun tek te det lo alang litum. La si non ke APHLC ke regional party netung ke high command ne phan kachuri dam na lang kachu arju dam na lang a hukum ke hang dam na lang puta netung ga avelo netung me thang si netung dake claim debt pola pen non APHLC a candidate high lo pula tang te long lia patta ta me sakori ta me la pen kenang ji an ason ta di nilitung ke claim pi debt po la alang lidak demokrasi ateng pen alidar yong si dokok lo pula tang ni tu ke claim joy pick po la pen claim pidet po la tu ke wrong so tum phan akisung do an setan ni tu ke claim pidet po Tang desar ladak nang litum pini ke wang pen. Nang litum ladak ko on sid ladak NCL mat dak umrang so gorom pani development ko on sinang litum ke hekang long do. development ke la towar bang misen la chorana lo la national highway ason por la bang misen an par ke munit tu ke duk pick pak lo dake Karbi Anglong ke 90% ke mat plaster body inghan givit. Da abang ke inglong ajo da ke inghan David tu the. La da abang ke cek pen parpong chot anat. In kok wong wang. In sampik. Oso maratum hemar lota in sampik pik in yinso memi. Ningkan ko ano na ilitum ningkan troksi kepra ke tom itum council longlo. Non anta karbi itum dakta cek arpong pen ahem say sila. Lapen mat plaster say silang duk pikpak kangyang lapen sakurita ve dak lapen ke chulong dia panda ve long le patata long le la hello itung kachini lapen la soteng pulotang tela ke duk pik kangyang la son ada akiduk ke Nagaland ta long le Mizoram ta long le Meghalaya ta long le lo lapen Assam Plain District betheta son ke ave itum karbi itum inglong asotum si dak NC Hills ang bong lapen karbi ang long ang bong lason ke du chota na kiduk ke Terus. Oh tang te pini nang litum ladak labang so amai APHLC karbiang long penang tang tami non nang litum dak wang tujui lo. Nasi non dak tak mi nang litum NC Hill long tami dak gorom pani long tami nang litum dak kandidat do ikok lo lasi nang litum ladak kuan ning chethe do non nang litum la so non la dak election aphan. ne litum ninge je thega po hello APHLC ke kachini pensi kame klem masi fere redet ke di lasi ne litum ke bang phan ka chiki ji ya thai ta ve ka chiki dam nang hi ta kali ne to mang chiki ke lo ne tu lo phan lapen arnam phan si chiki cho ka fere ke lo phan lapen arnam phan hello arona phan lapen arnam phan hello ka fere la ma si ne litum abang ke dake ning theklong lo umrong so bag gorom pani pusi pu he ho gorom pani 17 gorom pani a constituency MSC a constituency that NC Hills district council autonomous council along lagenitum election ke highway po APHLCC Romesh Kathar putapu Osterson Kathar putapu nilitum a candidate lo alang li ke highway po pusindum chini lo pini ke kia sikki ho sikilang so polling station along si meeting ke do pinibang paruhini bak chetong lo munit la penilitum la sondak taksi along a prekta meeting do dam jila munit tung ka do ita nang si kroidun et